Êtes-vous heureux ce soir ? Amen. Gloire à Dieu. La présence de Dieu, il y a la paix, Merci Seigneur. Il y a la joie, il y a le bonheur. Amen. Amen. Matthieu chapitre 7, verset 16. Alléluia. Alléluia, merci Seigneur. Vous les reconnaîtrez à leurs fruits. Amen. Amen. Cueille-t-on des raisins sur des épines ou des figues sur des chardons ? Tout bon arbre porte de bons fruits, mais le mauvais arbre porte de mauvais fruits. Un bon arbre ne peut porter de mauvais fruits, ni un mauvais arbre porter de bons fruits. Tout arbre qui ne porte pas de bons fruits est coupé et jeté au feu. C'est donc à leurs fruits que vous les reconnaîtrez. Amen. Ceux qui me disent : Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux, mais celui-là seul qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux. Plusieurs me diront ce jour-là : Seigneur, Seigneur, n'avons-nous pas prophétisé en ton nom ? N'avons-nous pas chassé des démons par ton nom ? Et n'avons-nous pas fait beaucoup de miracles par ton nom ? Alors je leur dirai ouvertement : Je ne vous ai jamais connus. Retirez-vous de moi, vous qui commettez l'iniquité. Alor, mo soulign sela. Sa bann dimoun ki pe profetize, sas demon, pa tou ki fer sa, vedir ki nou dan le bon semin. Me nou bizin regard lefri pou nou kapav kone ki larb ki pe prodwir sela. C'est pourquoi quiconque entend ces paroles que je dis et les met en pratique sera semblable à un homme prudent qui a bâti sa maison sur le roc. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et se sont jetés contre cette maison. Elle n'est point tombée parce qu'elle était fondée sur le roc. Amen. Mais quiconque entend ces paroles que je dis et ne le met pas en pratique, écoute ça bien, mais quiconque entend ces paroles que je dis et ne le met pas en pratique sera semblable à un homme insensé qui a bâti sa maison sur le sable. Amen. Seigneur Dieu Tout-Puissant, ô Dieu, nous sommes venus à tes pieds, c'est le plus beau lieu. Gloire à Dieu. Oh, il n'y a personne plus grand parmi nous ce soir. Toi seul es le grand Jésus, le grand Jéhovah, le grand Jéhovah Jireh, le grand Jéhovah Shammah. Gloire à Dieu. Mais Seigneur Dieu Tout-Puissant, oh Dieu, l'enfant prodigue, dans sa maison, il y avait l'abondance. Amen. Il y avait la paix, la joie, le bonheur. Mais il n'avait pas encore la révélation. Il n'avait pas encore la satisfaction dans sa vie. Amen. Il est parti le chercher ailleurs. Et il a pu faire la différence entre les deux. Ce soir, Père, oh Dieu, aide-nous ce soir, pendant que nou pe asiz la. Des fois, nou kapav pe regarde, je connais ce petit David, il est tout petit. Il est comme berger simplement. Il peut pas venir nous montrer. Je le connais, on est habitué. Mais Seigneur, oh Dieu, ta parole reste ta parole. C'est ta parole qui parle ce soir. Et nous avons besoin beaucoup de respect pour cette parole. Nous avons besoin beaucoup de respect pour cette parole. S'il y a une profondeur à l'intérieur, la profondeur doit appeler cette profondeur. Alors ce soir, Seigneur, s'il y a l'amour de Dieu dans notre vie, je crois certainement que nous allons nous régaler alentour de la parole. En regardant la révélation de ta parole, tu as révélé ces choses, Seigneur, à nous les enfants. Père, bénis ta parole. Prends ma place ce soir, Seigneur. Enlève le moi, Seigneur. Moi aussi, je veux être béni ce soir. Seigneur, nous nous régalons en regardant, Seigneur, oh, la promesse accomplie, en regardant laprofesi akonpli. Seigneur, cela nous fait avoir la force, la motivation, Seigneur Dieu, de nous préparer. Père, dans le nom de Jésus-Christ, notre Sauveur bien-aimé. Amen. Bénis ta parole, Seigneur. Que Dieu vous bénisse. Kapav met nou asiz. Alelouya, mersi Seigneur. Gloire à Jésus. Alelouya. Mersi Seigneur. Nou inn parl de, eh bien, la semaine dernière, nous avons parlé, eh bien, que la consécration, eh bien, li fer que des fruits sortent de là. La consécration. Alors, bien konpran sela, la consécration, ce n'est pas aller à l'église, ce n'est pas ne pas manger, ce n'est pas boire, pas fumer, habiller bien, ce n'est pas ça la base de toute la consécration. Nou tann parl justement que pour avoir quelque chose, il faut payer un prix. Nou anvi gagn loto, nou bizin pey enn pri, acheter avec de l'argent, et cet argent, c'est la sueur de notre front. Amen. Alors, dans le naturel, c'est comme cela. Automatiquement, dans le spirituel, tou kiksoz, li pa vinn fasil. Ebien, nou vinn la, nou bizin fer bann zefor, li form parti dedan. Nou bizin sorti nou lakaz, galope, ebien, fer enn fason pou nou gagn et la a ler. Tousala, li form parti de la. Se sa zefor ki nou fer pou dir, je dois être dans la présence de Dieu. Li form parti, ebien, de cet amour qui se trouve dans notre cœur. Si nou pe vinn a legliz, tou sinpleman, kouma Frère Branham dir, beaucoup de gens disent, on va à l'église, ebien, juste pour avoir le ciel. Li dir, c'est faux. C'est comme quelqu'un ki pe marye avek enn garson ou enn fiy pour avoir ses richesses. Mais il n'y a pas d'amour dedans. Et ça ne marchera jamais. Mais l'amour, l'amour, li pas au-dessus de toute impossibilité. Aller à l'église, ça devient quelque chose de tellement bon pour nous. Prier, ça devient tellement bon pour nous. Louer Dieu, prier, adorer. Et regarde, c'est les fruits, ça, hein. Si nou pena sa, c'est pour cela nou la ce soir pour prier. Verser des larmes. Seigneur, j'ai pas ces fruits-là dans ma vie. Il me manque ces fruits dans ma vie. Je ne vois pas, Seigneur, je ne vois pas assez l'amour exprimé dans ma vie. Quand je me réveille tous les jours, Seigneur, la première chose, je cours dans mon travail, je cours par ici, je cours par là-bas. Il faut faire ça, il faut faire ça, il faut faire ça, il faut faire ça. Mais ce soir, nous voulons réfléchir, ebien, lor, ebien, Seigneur, ki mo pe fer de bien? Ki mo pe fer kom efor pou prouve ke les fruits, ebien, sont là? Amen. Alors, les fruits de la consécration, ebien, nou parl osi, ebien, enn mo ki inportan, de la satisfaction. Ebien, lom dan limem, li bizin trouv satisfaksion. Il est toujours à la recherche de la satisfaction. Dan tou kiksoz, sa ki nou realize, ki fer dan travay, ebien, se pou satisfer enn bezwin. Amen. Amen. Ebien, depi nou lanfans, nou grandi, nou anvi travay. Pou ki fer? Nou ena bann bezwin, nou anvi satisfer, nou ti a kontan enn zour gagn enn moto pou nou, nou ti anvi gagn enn lakaz, nou ti anvi gagn sa, nou ti anvi gagn sa. Se bann satisfaksion. Me Labib demann nou ke nou satisfaksion, li fode pa li trouv dan sa bann kiksoz la. Nou satisfaksion, li bizin trouv dan les choses d'en haut. Ce soir, zis, nou pe parl de les fruits, ebien, konpran sa bien, nou tous enn tipe, defwa, enn pe dan lansegnman, nou tous enn tipe de soz kouran. Les fruits, ebien, se defwa kiksoz ki pa motiv nou. Kan nou ekout sa, nou kapav gagn somey tou. Me se enn kiksoz reel. Amen. Dan enn biznes, li form parti, lamem soz ankor. Ebien, nou bizin ena motivasion, parski kan nou trouv konkirans laba, pe travay, lamotivasion fer nou kontigne dir non. Ce mois-ci, peut-être cette année-ci, il y aura pas de profit, mais je ne suis jamais découragé. Mo krwar ke lane prosenn, mo pou koumans, mo pou fini pey sa, ebien, mo pou fer enn etap de plis. Alor, nou bi se diminie le depans, diminie le det, e a se moman la, otomatikman, le profi koumans a vini. Me si toultan le depans monte, monte, le profi reste touzour anba. Alor, se sa lanaliz de kelkin ki fer enn biznes. Alor, enn lavi dan krwayans, se swar, laparol pe dir nou ke enn arb, ebien, li bizin port defri. Dan Zan 15, li dir, dan Zan 15, nou ti lir semenn dernier, ebien, si vous gardez mes commandements, vous demeurerez dans mon amour, de même que j'ai gardé les commandements de mon Père et que je demeure dans son amour. E dan Zan 15, premie, ebien, li dir, alor, dan Zan 15, kelkepar, li dir, ebien, tou bann arb ki pa port defri, ebien, li koup li, li zet li dan lefe. Dakor la? Mintnan, mo poz enn kestion se swar. Tou bann arb ki pa port defri, li koup li, li zet li dan lefe. Mintnan, dan Zan ki li dir, pa regard dan Labib, hein, li fasil sa. Me tou bann arb ki port defri, ki li fer avek li? Aroze. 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 Vwala, se sa ki li fer. Li emonn li. Amen. Alor, defwa, regard sa bien. Enn zarb ki pe port defri, kanmem, li bizin gagn dimal. Bizin koup li. Kifer koup li? Enn zarb, ebien, li anvway nouritir dan so bann fey. E si li pa koupe, ebien, li konsantre tou so lafors dan so bann fey e finalman, bann fri pa devlope. Alor, ki li bizin fer? Li emonn li, nou koup li, nou detay li, nou detay li. Ena enn pie ki bien, bien kouran, ki si ou pa fer sa, li pa port fri, e enn pie bien difisil pou fer pouse, se le letchi. E nou bizin kone kan pou koup sa. Bizin detay li, detay li, bizin bien vreman profesionel ladan. E sa bann emonn la, se sa ki fer li. E zot pou remarke, pli enn pie otour li pe seti, seti dan lakour, ou dir, "Be li tro gran la, mo koup enn tigit," e li anflame ankor. E la, li pouse. E ki sa pe dir nou o nivo spiritiel? Nou lavi, kan nou pe mars avek Zezi, se la ke le problem vont komanse. C'est là que les problèmes vont commencer. Beaucoup de gens ne prêchent pas cet évangile comme ça. Me nou bizin fer larealite lev, soulev bien o, pou ki kan sela arive, se sa ki nou vinn fer la, nou vinn ekout laparol, e kan nou konpran laparol, Die revel nou sa parol, nou pou viv dan sa mond la. Tou seki ariv nou, nou pou kapav kouma Zob. Zob dir, seki mo pa ti pe atann, mwa mo ti pe atann leboner, me se lekontrer ki'nn vini. Alor, konpran li bien. Die inn teste Zob parski li ti konn nivo Zob. Alor, pli ki nou pou manz laparol, pli ki nou pou grandi, e nou fini kone bann timing de lennemi. E se la kot nou pa reazir. Alor, nou reaksion, li pou selon laparol, parski nou konn le timing de lennemi. E swiv li bien, parski krose enn dan lot, li krose dan enn dan lot. Si nou pa kros nou keson enn dan lot, ebien, nou pou tann zis enn bout, enn bout, enn bout, enn bout. Me tousala, li anserkle, li bizin kol ansam. Lefri. Alor, lefri, li inportan. Die, kan nou pe mars avek li, nou koumans dir, "Segner, mo inn pran desizion pou kit lemond." E zot pou trouve ke leproblem defwa vini ankor. Die pou teste nou. E nou fer dan konsekrasion, nou parl de boukou de soz kot nou bizin, e bann timing inportan kot nou bizin kone, kot boukou de zan ki viv kom kretien azordi, ebien, pe reazir mal toulezour. Me nou bizin konn depi Lazenez ziska Lapokalips. E kan nou konpran tou sela, an zeneral, tou seki nou pase dan nou lavi, ebien, nou pa pou ena okenn problem, e parski nou kone kouma lavi ete, ki pe atann nou devan, kouma nou bizin fer. Alor, ena kiksoz ki inn tous nou, eski ena kiksoz inn tous nou vandredi dernie ki nou inn parle dan Zoel, hein, se enn kiksoz bien inportan ki bizin fer atansion. Atraver lezaz, depi Ev, ebien, bann lespri move, pa a okenn moman inn krwaz so lebra, me li pe ronze, ronze, ronze atraver lezaz. Nou trouve ke le profet parl nou ke sa letan kot nou pe viv la, se letan le pli mesan ki ena. Kot Satan, la, mem dan Lapokalips, li parl de sela, ke Satan, avan so dernie bout, li pou travay doub, li pa pou dormi. E nou pou trouv nou fer fas a bann kiksoz bien, bien difisil, kot linzistis pou zayir devan nou, e sa pou agas nou. E la sel fason de sirmonte sela, nou ekoute, se lapriyer e lakonsekrasion. Priye toulezour, Segner, donn mwa lafors, nouri nou lam. Ki gagn labatay, legliz? Ce qu'on nourrit le plus. Me nou fer le kontrer, nou nouri sa lekor la, nou fer lavenir sa lekor la priorite. Me sa lekor la pa pou ed nou dan nou problem. Ou pou bon ena lakaz, loto ki e bien, me ou pou pas de moman pou trouv figir sa langer la. Ena bann konba ou pa pou kapav fer kou larzan. Ena lamaladi, problem de fwaye, problem finansie, tou sa bann problem la, ou pa pou kapav lager avek sa, ou. Enn sel fason d'avoir lape, lazwa, le repo. Legliz, pena enn kiksoz o mond kapav pli bon ki enn dimoun kan li leve lematin, li kapav dir, "Dimanche, je suis heureux. Le lundi, plein de joie. Et mardi, j'ai une paix que le monde ne connaît pas. Mercredi, jeudi, je vis dans la lumière. Vendredi, samedi, c'est le ciel sur la terre." Recherchez les choses d'en haut. Defwa noumem, nou rod lanwiyman. E Die permet ki nou fer, li permet, ou pou trouve, nou pou gagn problem lor problem, problem lor problem. E nou persiste ladan. Nou pe krwar ke se lavolonte de Die. Alor, lasoz ki bizin fer, met tou dan kwin, konsakre nou lavi totalman a Zezi, pou nou gagn sa lavre lape la. Mem ki nou pou pas dan lezeprev, Zob dir, "Mon Redamter vi eternelman." Legliz, mo dir kiksoz, pa reste boukou letan. Tous les signes sont là. Mwa, dimoun, mo kontan tanzantan, mo zet enn ti koudey avek lezinfo. Parski, me selman, tou kiksoz bizin enn balans dan lavi. Si ou tro swiv li, frer Branham dir ou koumsa la, ce n'est pas bon. Li bon detanzantan nou zet enn koudey, nou analiz lesoz ki pase alantour de nou. E lerla nou pou trouve, ah, la Bible disait vrai. La Bible disait vrai. Laissez-moi vous dire, toute la prophétie se trouve là devant nous. Amen. Et par manque de connaissance, mon peuple périsse. Nou persiste dan bann move semin. E nou pe rode mem. Nou pe rode sa lape, sa satisfaksion la. Alor, nou pou fer labres enn tipe, mo pou pe sorti dan lakonsekrasion, pe vinn enn tipe dan lefri, e nou pou montre osi ki frer Branham pe warning nou par rapor a seki pe pase sou nou zie. Ebien, nou lir dan parti 20. Lefri, mo pou pran rapidman, vit, vit, mo lir sela, apre nou rant dan enn profesi ki frer Branham inn parle sur la Russie. Ebien, peti a peti, nou pou pran enn tipe, nou pou sey fouy enn tipe dan tou seki, ebien, le travay ke le diab li pe fer, e le mesaz, li la pou devwal tou sela. Donk, mo dir sela, si nou pa konn lafason ki lediab travay, ebien, nou pou al andeor. Nou pa pou konpran nanye ki pe pase letour nou. E seki inn arive avek lanfan prodig. Li ti dan lamezon di Per, me li pa'nn konpran nanye ki ti dan labondans. Nou dan labondans, me nou kapav pa pe profit li. E lediab manipil nou, li pe pous nou ver enn satisfaksion negatif. Amen. Nou koumans enn vi kase an Kris. Il y a bien des gens ce soir qui professent le christianisme, mais qui sont morts et ne portent aucun fruit. Ils n'ont rien dans leur vie. Ils semblent être impuissants, sans espérance. Ils errent çà et là, sachant uniquement qu'ils sont des membres d'église. Et ce n'est pas seulement chez les presbytériens, les luthériens et ainsi de suite. C'est chez les pentecôtistes, c'est juste, c'est la vérité. Ce que vous faites aujourd'hui, ce qu'il vous faut aujourd'hui, c'est nous présenter devant Christ. Observez ce qui est arrivé. Ekout sa bien, legliz. Ena bann pepit dor dan tou sala. Kan nou, mo redir li, kan nou konekte tou sa bann parol la, nou pou gagn lafors kan nou konpran kouma Satan pe travay. Satan vinn avek Ev, Ev pa'nn konpran. Pourtan, Ev ete la dan le paradi. Mon peuple périsse parce qu'il manque de connaissance. Ouver nou zorey gran se swar. Ouver nou lizie. Mo dir kiksoz. Nou tou kone, Frer Branham, li dir, "Watch Russia." Me les mo dir zot, nou konn li la. Defwa, li pa nou desann li la. Parski si nou ti kone li la, nou ti pou reveye. Nou ti pou reveye. Frer, ki ou pe dir? 10 vierz, 10 pe al legliz, sink fol, sink saz. Ki sa bann fol la ti pe fer? Zis al legliz. Me zot ti vid. Pena delwil, pena bann fri, pena Lesintespri. E enn kikenn ki ena Lesintespri, li bizin port defri. Alor, si nou analiz nou lavi, nou trouv nou ankor, reaksion ankor pa bon. Nou trouv nou reaksion dan se mond, nou lamour, nou leker ankor dan se mond. Pe galop deryer lapresion de se mond. Met nou an gard, nou dan enn move semin. Fer bien atansion. Observez ce qui est arrivé. Eh bien, la première chose, elle devait être rafraîchie pour bourgeonner. Nou mars avek Zezi, Bondie bizin tay nou. Elle a bourgeonné. Non seulement elle a bourgeonné, mais elle a fleuri. Non seulement elle a fleuri, mais elle a produit des fruits. Samem lafebles ki bann sink fol inn rat lanlevman, parski zot pa ti pe prodwir. Et il en sera ainsi pour vous, ou pour chaque croyant qui se jette de l'extérieur, du parvis extérieur, jusque dans le voile où se trouve Christ. Et vous y cachez votre vie. Vous serez rafraîchis, vous bourgeonnez, fleurissez, et vous portez des fruits de l'Esprit. Amen. Vous serez un ouvrier dans votre communauté. Écoute ça bien. Vous serez un ouvrier dans votre communauté. Vous serez un gagneur d'âmes pour Jésus. Vous serez une nouvelle personne. Les choses anciennes passeront. Si lizie ki get ninport kwa la, li arete. Sa ti lame ki tous ninport kwa la, li pou arete. Les traditions des hommes failliront, mais votre cœur brûlera de l'amour de Dieu. Eski nou ena lamour de Die dan nou leker? Lamour de Die, li pa dakor ki nanye pas avan. Nanye. Li brile alinteryer pou et kom Marie au pied de Jésus. Li brile pou, e pa oubliye, Frer Branham dir, pou ariv enn moman kot bann dimoun pou asiz devan laport legliz, pou atann ler laport ouver. Se kwa sa? Se laswaf, lamour de Die dan leker. Telman anvi la. E frer Branham parle, li dir, kan legliz termine, nou pou plere pou kit kamarad pou ale. Eski nou trouv sa dan nou lavi? E si li pa la, se pou sela nou bizin kriye dan laprezans de Die, kriy Bondie, "Papa, aide-moi, Seigneur. Aide-moi, Seigneur, mo pankor trouv sa bann frwi la dan mo lavi. Mo pe bizin lager pou priye, Seigneur. Mo pe bizin lager pou sante, Seigneur. Lasaler dominn mwa, lafatig dominn mwa. Mo travay dominn mwa. Letan dominn mwa. Mo portab dominn mwa. Tou pe dominn mwa, Seigneur." E lefri pa pe kapav, li toufe. Toufe. Legliz, reveye. Nou pou tande apre la. Nou pe viv dan enn letan. Frer Branham dir, mo pa pe profetize. Frer Branham, konpran bien, ena de soz diferan. Profesi, se enn kiksoz ki vinn de Die. Kan li pe dir enn kiksoz, sa kiksoz la bizin arive. Si li pa arive, sa vedir li pa sorti de Die. Frer Branham dir, mo pa pe profetize. Me dapre so kalkil, kan li regard laparol e seki linn prese, li dir, ebien, 1977 aurait dû être la fin. 1977. Ki laz ou ti ena? Azordi, nou ariv kiel lane? Nou pe al dan 2023, legliz. Letan pe galope. E nou pe trouv bann kiksoz ki nou pa pe realize, nou abitie. Dan petet 15 an de sela, ou tann enn bri enn dimoun, ou ti pou soke. Azordi, ou nepli soke. Petet ou kapav dir, wi, frer. Me dan 15 an de sela, ou ti pou soke. Ou ti pou per pou sorti deor. Mo rapel enn lepok a Rodrig, bien lontan, kan nou ti pe ekout Johannesburg, nou ti pe dir, kouma enn pei kapav koumsa? Azordi, li lamem kot nou. Nou pe trouv tousala pe arive. Lanlevman. Ekout sa bien, hein. Nou pe, souvan, lediab li anbet nou avek al legliz, lir Labib, me pa pe port defri. Se sa le pli inportan. Zis lir, ekoute, me pa prodwir. Ki pou fer ek li? Koupe, zete sa. Me fode nou rant dan letap de prodwir. Si vous mettez une branche de citronnier sur un oranger, elle produira des citrons. Parce que c'est la nature de cet agrume. Mais pourtant, elle ne portera pas le fruit original. Mais c'est ce que nous avons fait. Nous y avons greffé des credos et toutes sortes d'autres choses. Sa gref la, li danzere, legliz. Nou gref ek nou lavi les choses de ce monde. Madam Lot, ki reprezant legliz, madam legliz, madam Lot, inn gagn enn sans extraordiner. Enn anz deranze dan lesiel. Ekout sa, legliz. Nou kapav dir, si frer Branham ti dan Rodrig la, mwa, mo ti pou aret travay, mo ti pou al laba touzour. Manti sa. Mwa, si mo ti la, la, mo ti pe viv dan lepok frer Branham, mo ti pou aret travay, mo ti pou al dan tou so reynion, mo ti pou al, manti sa. Li pa vre sa. Fode ena kiksoz alinteryer isi. Fode ena kiksoz la, la. Ena enn semans, ena enn lamour, ena enn kiksoz ki degaze. Lafam de Lot, enn anz deranze vinn dir li, sorti, mo pou detrir. Enn anz ki dir li sa, legliz. Enn anz. Pa enn evanzelis, pa enn paster, pa ninport kisannla, enn anz. E zot tou kone ki ti pase devan so lizie, madam Lot inn trouv enn kiksoz mirak extraordiner ti pase. Se kwa sa? Dir mwa enn kout, la, bann seki pe ekoute. Joshua, ale enn kout, dir mwa enn ti kout, tou seki pe ekoute la. Ki mirak ti pase dan Sodom ki lanz inn fer? Sofoni. Mirak. Dir mwa ki mirak lanz ti fer devan Lot, devan so madam. Enn gran kiksoz. Li finn fer devan zot. Ou pa kapav dir ou pa ti kone se anz sa. Eli. Timote. Lezot, Noa. Oui. Lisez votre Bible. Lisez votre Bible. Personn pa kone? Ki lanz ti fer? Sa. Dan fim ti ena. Se enn mirak. Enn mirak. Enn mirak, enn zafer ki sirnatirel arive devan zot lizie. Exactement. C'est ça là, le miracle. Le miracle, eh bien, Sodom e Gomor. Nou ti pe lir sa dan Labib. Mo'nn grandi, mo'nn lir Sodom e Gomor. Kone kouma lavi Sodom e Gomor, lavi bakanal. Azordi, nou pe viv ladan, legliz. Mo'nn grandi, mo'nn trouv li devan mo lizie zordi. Nou pe tann li ek nou zorey. Bann kiksoz, me les mwa dir zot enn zafer. Nou finn fini abitie ek sa. Zot dakor avek mwa? Eski sa la fer nou gran kiksoz zordi? Non. Lemond dir se lafin dimond. Me eski ena bann reaksion vreman dan lapriyer, kouma Niniv inn repanti, Niniv inn fer so zanimo arete manze, bwar, Niniv inn arete al travay, Niniv aret tou. Zenn e priyer, Segner, epargne nou de sa. Reveye! Ou kone kan sa arive, mo dir zot toultan, mo pe roule aswar, alepok mo ti pe fer va-e-vien la, lotel, ale lor volan, nou lager avek somey. Lager avek somey. Li pa le ale. Mo bon fer li konpran, somey, to kapav fer mwa fer enn aksidan grav. Mo kapav mor la. Li pa konpran. Me enn sel fason li konpran, se kwa? Kan lamor paret, kan aksidan arive. Alor, mo pe roule, lager, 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 mo pe al kit bann mizisien de gos a drwat, 1 er dimatin. Ariv enn moman, mo lizie fer pak, li ferme. Mo anplin dan enn landrwa danzere, dan ladesant, Ter Lakasia, pe desann Camp du Roi. Mo lizie ferme. Mo lizie reouver. Mo trouv kareman mo larou gos inn fini rant dan kanal. E kanal la bien fon. Reaksion imedia. Mo donn enn kout volan koumsa. E finalman, dimoun ki ti pe dormi dan deryer, lor sofa, sape tonbe dan minibis. Mo rant lakaz. Mo lor lili, mo get plafon, pa gagn somey ziska gramatin. Ki inn ariv mwa? Ena enn zafer inn deklanse dan nou lekor. La nou pe asize la. Si nou pa kriye, "Papa, ed nou," e ki sa pa deklanse dan nou lekor, ou pe ekout laparol de Die, ou sorti la, ou ale, kouma dir, dan Ezip. Watch Russia! Wi, nou rakont sa tou dimoun partou. Watch Russia! Me eski sa inn fer nou kiksoz? Eski kan nou pe trouv lerwa di nor debout lor so tronn bouze, eski nou konpran ki demin nou kapav nepli lor sa later la? Nou pa krwar. Nou pa krwar. Les mwa dir zot, pou mwa mem, mo pa krwar. Defwa mo dir, "Faniel, revey twa." Nou pou tande apre. L'enlèvement. Mais si une branche originelle sort de cet arbre, elle produira des oranges. Et alors, si Dieu fait quelque chose dans l'Église, ce sera original et à nouveau exactement avec la parole. Cela doit être ainsi, parce que la vie est dans l'arbre et elle produit selon son espèce. Si nou inn grefe avek Zezi, nou pa kapav trouv nou lavi pe fer le soz di mond. E mo redir ankor, ena boukou dimoun dan lemond ki pa krwar dan lemesaz, ki pa al legliz, ki fer boukou bann kiksoz de bon. Zot pa al dan bann fet malsin la. Zot pa bwar, zot pa fime. Mo dir zot, hein, sinserman, beaucoup de gens font beaucoup de choses bien. Me eski sa ve dir se oke? Non. Parski sinon, le sink devil's ti pou rantre. Kifer zot pa rantre? Parski zot pa ranpli di Sintespri. Mintnan, si nou ranpli di Sintespri, nou bizin prodwir bann frwi. E nou lavi toulezour bizin ena sa analiz. Segner, ed mwa, Per. Mo le to emon mwa. Nou pe prodwir frwi, nou pe prodwir bann frwi, me Segner pe koupe, pe koupe, pe koupe, pe koupe. Akoz samem nou bizin asize lor ban la, e bien ekout laparol de Die, lir laparol de Die, parski sa parol la, e si, ekout sa bien la, hein. Kan nou fini, Frer Branham dir sela, li dir kan laparol fini prese, nou bizin priye pou ke lapli Desann, aroz sa later la. Parski pa fini la. Zis resevwar laparol n'est pas suffisant. Fode lapli aroz li. Zot dakor avek sa? Bann planter dir ou koumsa, ou pran enn pie la, li pa gagn lapli ditou, ou aroz li ek delo. Pa neseserman li pou viv. Li bizin sa lapli ki sorti lao la. Ena kiksoz dan sa delo la, spesial. Alor, laparol de Die, li parey. Bien defwa, nou net wash racha, wash racha, dimoun net repete. Me selman nou pe al dan lanfer. Kifer? Parski li reste la. Se pou sa nou dir, dan le tabernak, ena trwa parti, e nou finn lir li taler la. Si nou reste omilie, tou kiksoz difisil, e nou pa kapav debat sorti de la, e nou bloke. Nou bloke. Nou pa resi vreman et kelkin satisfe dan lavi. Satisfe. Qu'il me soit fait selon ta volonté. Mon Rédempteur vit éternellement. E se enn vre kretien. Dan ninport ki sirkonstans, Die, li ena enn nivo vreman ot e li pas ladan san okenn problem. Maintenant, nous voyons que cette grande église s'est déplacée pendant les âges, en portant son fruit. Et comme les branches arrêtaient de produire, il les émondait. Dans Jean 15, nou fek lir taler la. Il n'a jamais émondé, il n'a jamais émondé le cep, mais il a enlevé les branches. Il les a coupées parce qu'elles ne portaient pas de fruits. Jésus veut du fruit pour lui-même. Sa femme doit enfanter des enfants semblables à lui. Vous êtes d'accord ? Alors, si elle enfante des enfants, des enfants épouses, des enfants parole, alors c'est un enfant dénominationnel. Alors, si elle n'enfante pas d'enfants, des enfants épouses, des enfants parole, alors c'est un enfant dénominationnel. Alor, enn kiksoz nou bizin fer bien atansion dan le mesaz. Fode pa nou zis kontant nou parski nou konn le mesaz, ve dir ke se ok. Mo redir li ankor. Pa parski nou zis konn le mesaz, mo kapav lir li par ker, mo kapav prese, ve dir ke Faniel est dans le bon chemin. Non. Il faut qu'il y a des fruits derrière cela. Amen. Kan le test arive, fode pa debalanse. Dieu se cache, puis se révèle dans la simplicité. Paragraf 238. Legliz, pa regard mwa se swar. Ekout bien sa bann parol la, konsantre. Segner, desann sa parol la, Segner, dan mo lavi. Ki laswaf, lafin kapav deklanse pou mo konn vreman mo bann priorite dan lavi. E mo pou et kelkin de satisfe. Ne demandez pas à un mouton de porter de la laine, ou plutôt, je veux dire, de fabriquer de la laine. Le mouton n'a pas besoin de fabriquer de la laine. Amen, legliz? Bizin dir mouton, ou kas twa la, hein, fer manier to fer lalenn. Fer lalenn, hein? Non, so lavi sa. So lekor sa. Li nek zis manze. Manze, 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 so lekor prodwir lalenn. Enn kretien, li manz laparol, li prodwir de frwi spirit, de frwi. Lape, lazwa, lamour, tou, le pardon. E nou pa enn dimoun debalanse, nou reaksion a sak moman, panik leve, kalm, kalm. Zezi dir, "Konbien letan mo pou reste avek zot dan laba?" Disip dir, "Segner, to pa trouve nou pe mor?" Enn krwayan pa zame li panike. Li reste kalm. Bann dan so legliz, li met sa lao. Li mete, reste kalm, reste kalm, reste kalm. Pa bizin, defwa nou pe rod al regle ki lesoz, nou pe al rod tune. Me non. Bondie zame demann nou al kas montagn, li. Bondie pa pe dir nou al fer sa, fer, non. Li dir nou obeir laparol, tou sinpleman. Nou lavi ki pou prodwir sa. Bondie pa dir nou grinpe, monte, al mont montagn laba, ler to pou gagne. Non. Bondie dir tou sinpleman, ebien, ekout mo parol, e ki laparol vinn enn an nou. Moi en toi, toi en moi. E se Kris, nou pou manifeste lavi de Kris. Alor, si mo trouv mwa toulezour pe fer bann kiksoz ki pa bizin, Me se la kot mo bizin poz mwa lakestion, me Segner, to pa ar mwa? Mo pa sipoze pe fer bann betiz parey. Eh bien, mon maître veut que j'aie de la laine cette année. Je dois m'y mettre. Non. Tout ce qu'il a à faire, c'est de rester un mouton. Defwa nou pe ale, nou pe ale, bizin fer sa koumsa, bizin fer koumsa. Non. Nou bizin nou konsakre pou Die. Konsakre nou pou nou Papa. Nou pe ale, nou pe al fer sa. Non, non. Et il ne nous est pas demandé de fabriquer des fruits. Beaucoup de gens dans le message, ler li pe ale, li pe get, pa gran paster pas par la la. Fos sa, totalman fos. Nou pe abiye par rapor, pa gran pou trouv nou, non, pa normal. Si nou kone nou pe fer enn betiz, mem trouv nou, mem pa trouv nou, nou pa sipoze fer li. Amen. Nou bizin abiy parey. Kot nou ete, mem si nou pa trouv nou, nou bizin fer li. Amen. Ah, mo pe abiye pou ki lepaster pa pas mwa devan mwa. Ah, mo pe vinn reynion boner pou lepaster pa pas mwa devan mwa. Il n'y a pas d'amour dedans. Il n'y a pas d'amour dedans. Nou pe fer lesoz par gran legliz dir nou sa. Non, ce n'est pas vrai ça. Il ne nous est pas demandé de fabriquer des fruits. Nous sommes censés produire du fruit. Vous voyez, porter des fruits. Voyez-vous, nous sommes censés porter des fruits. Et tant que vous êtes un arbre fruitier de Dieu, alors la parole de Dieu, la parole de Dieu se confirmera elle-même. Elle portera des fruits. Tant que la parole est là à l'intérieur, Jésus a dit, si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Voyez-vous, vous ne le fabriquez pas. Vous ne vous efforcez pas d'y arriver. Pa pe forse sa. Au fond, c'est tout simplement là. Et ça continue sans arrêt. Gloire à Jésus. Absolu. Maintenant, nou sot dan enn lot domenn. Nou pe dir, Die, nou bizin pou enn zarb, li prodwir, bizin emonn li, bizin koup li. Kisannla pou fer sa travay? Anou lir. Kisannla pou fer sa? Ki pou fer sa travay la? Alors, le titre de ce soir, La Russie est un instrument dans la main de Dieu. Ce n'est pas moi qui dis ça, hein. C'est Frère Branham qui dit ça. 62, 188. J'ai dit, il y a trois ismes qui sont apparus, le nazisme, le fascisme et le communisme. J'ai dit, ces ismes vont évoluer et aboutir à un seul. Ce sera le communisme qui n'a pas le tout. Observez, le communisme brûlera Rome. Observez cela. C'est un instrument dans la main de Dieu. Kisannla enn instriman dan lame de Die? La Russie. Legliz, eski nou kone laprofesi pe realize an se moman la? Eski nou kone Larisi finn fini koumans so travay? Eski nou kone Labib dir nou, le frer Branham dir nou ki, ebien, la dernier parti, se labonb atomik ki pou bril later. Li pou fer enn lasann. Mo montre zot konbien fwa, ler li vit nou kapav fini, konbien fwa frer Branham pe resit sa, pe warning legliz. E nou pe abitie. E defwa nou pe atann, nou pe anvi, kan nou trouv Billy Paul laba, nou pe get Billy Paul, nou pe get Lamerik, nou pe get lerwa di Nor, eski nou sipoze trouv sa? Eski ou sipoze lor later? Ou pa kone. Ekout sa bien. Observez cela, c'est un instrument dans la main de Dieu. Ils pensent qu'ils sont contre Dieu. Alors qu'en fait, ils collaborent de plus en plus sans le savoir. bann minis pe trouve pe diriz pei, pe akonpli la dernier parti de lafin dimond. E lepep de Die, nou pa la pou al pran par personn. Ekout sa bien, legliz. Li koumsi ou pe al pran par, ebien, Hitler. Parski Hitler, c'est un instrument dans la main de Dieu pou fer ke bann Zwif retourn dan zot patri. Mintnan, eski ou pe pran par enn dimoun koumsa, e li pe kontigne? Ou trouve, kan nou pou ariv dan le set so, nou pou trouv, se inpe, tan ki nou pankor fini poz sa bann baz la bien, il faut mieux nou pa rant laba, e poz tou bann baz bien partou pou nou montre sa, Satan ki ti rant dan le zardin d'Eden. Kouma li ti rant laba? Li ti vini vilin, vilin, li ti rant dan enn et san am, marse sur le pie kom enn om ki ti apel, ebien, serpan. Li marse bien, enn bo garson, e li pa kapav vini limem parski dimoun pou sove. Eski azordi li pou fer mem betiz? Li malin, li pa pou fer sa bann betiz la. Me si nou lir nou mesaz, nou pou konpran tou seki pe arive, il est écrit. Tou seki pe arive, se lakonplisman de laparol de Die. E lanfan prodig, li pa'nn konpran nanye. Li dan lakaz so papa, so papa enn paster, li pa'nn konpran nanye. Papa paster pe dir li, "To kone sa pa bon. To kone twa, isi la, molo molo, get laba, Sodom laba, get kouma laba, kouma zoli, night life, lavi, gran batiman. Laba, avion monte tou le 5 minit. Devlopman extraordiner." Me kot Abraham ti ale? Enn anfan de Die, Abraham, sove, al dan le dezer. E Lot swazir Sodom e Gomor. E Bondie, kan ti vinn vizite, ki li vinn vizite? Kan Elohim desann limem, kot li ale? Li al Sodom? Non, li pa pou al laba, li. La osi, li avoy enn anz al warning madam Lot. Li ankor pe demann, li ankor pe demann. Donn mwa ankor enn tigit letan. Zordi, zot kone konbien dimoun pe dir demin, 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 demin? Kone konbien dimoun pe dir, mo pe pran enn desizion, mo pou koumans al marse demin? Dan spor, toulezour nou tann sa. E, kas sa mant la. E, nou pe tann dir, spor inportan pou nou lavi, hein. Ale, demin nou koumanse, hein. Demin, e demin nou koumanse, zordi mo inpe fatige. E demin nou pou remarse la, hein. Apre, li resi enn fwa, koumans marse. Bien, bon. Apre, landime, rekoumans ankor. Si nou pa pran enn desizion, zame li pou marse. Ladesizion, se enn fwa pou tou, bizin met li enn priorite. Kot nou trezor ete? Lakestion ki Labib dir nou, kot nou trezor ete, se la kot nou leker ete. An dot mo, se kwa? Se ki kiksoz ki dan nou latet, li vinn pli souvan. Se samem sa, sa. Dan nou latet, si nou koz enn zafer tout lazourne, ebien, se samem nou trezor. Enn trezor, se kiksoz ki nou seri. Enn idol, se kwa? Enn kiksoz ki priorite dan nou lavi, nou seri li san ki nou kone, nou pran li kont boukou letan. Alor, eski Bondie, li pa par azar dernie net? Non, frer, mwa legliz toultan. Wi, se enn relizion sa. Nou al legliz kom enn relizion parski pou mo kapav gagn lesiel. Me pou li kapav marse, fode ena sinserite dan nou leker. Nou bien laba. Nou dan lekspektativ, frer Branham dir. Nou bizin pe rant la depi nou kit nou lakaz. Nou fini koumans met tou nou panse akote. Nou konsantre, nou pe al pou enn bi e enn obzektif. E la, lasoz mars. Parski si nou rant la, ki nou lespri distrer, nou lespri ayer, oubliye totalman, rantre, sorti parey. Ou kapav priye, Segner, mo vinn avek enn bol vid, mo pou sorti avek enn bol plin. Dir zoli lapriyer ki ou anvi. Li pa servi dan nanye. Fode sa leker la deklanse. Fode sa leker la rant ladan avan. Ou pou bon al fer enn biznes. Ou al fer li. Ou kapav koz zoli zoli koze. Ou kapav tande toulezour sa. Mo pou fer sa, mo pou fer sa, mo pou fer sa. Me zame kapav fer. Kifer? Leker pa ladan. Lobzektif n'est pas bon. Galop laba, galop isi, galop laba, galop laba. Abriti. Non, bizin poze. Bizin enn planifikasion de la zourne. Rantre, ena enn reynion lematin. Nou deside pou fer sa, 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 sa. Nou pran le program, nou aplik li. Nou mete la, nou kase sa, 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 sa. Dan leka kontrer, nou sote. Apre, enn kout telefonn. Ayo, nou oubliye. Ayo, ayo. E la, li vinn enn presion lor nou. E finalman, debalanse, nepli ena lafors, tou devien anba la. Ne craignez pas celui qui peut détruire le corps. Ena arive la? Non, ankor la, wi, eskiz. Ah, eskiz. 56 9 02, hein. Premie la mem. Observez, c'est un instrument dans la main de Dieu. Ils pensent qu'ils sont contre Dieu, alors qu'en fait, ils collaborent de plus en plus sans le savoir. Dieu se sert d'eux comme d'une marionnette. Bondie pe servi, ebien, misie le minis, misie le komiser, li kapav servi seki li anvi. Li kapav servi ninport kisannla, kouma li anvi. E nou, si nou pena lespri de la revelasion, ebien, nou mal interpret lesoz. Un instrument dans sa main. Li donn lexanp. Comme il l'a fait avec Nebuchadnezzar et beaucoup d'autres. Maintenant, remarquez. Dans l'Écriture sur la muraille, 56 9 2, vous avez suivi l'autre jour ce commentateur qui venait de quitter la Russie. Il a dit, il avait au moins 10 000 bombardiers. Ekout sa bien. Ki lane sa, legliz? 59. Ki lane? Hein? Pardon? 56. Ankor pli deryer. 56. Nou dan 2023. E nou pe get sa arive devan nou. E nou gagn legliz parey. E nou pe marse normal. Nou pe zis repet avek bann dimoun, enn profet laba inn dir, "Watch Russia." Me ki ou inn fer? Ki ou reaksion? Eski ou inn pran bann desizion? Eski nou inn analiz nou lavi? Eski, ebien, ena konsekrasion dan nou lavi? Konbien letan nou donn Bondie dan nou lavi? Konbien letan? Mo pe dir bann letan, se pa bann letan sot-sote, savedir fer sa, galop laba, fer sa, galop laba, oubien lespri pe ekout enn bout, pe koz laba touzour, pe fer, nou pe dir konsekrasion, se koupe totalman. E lerla frer Branham donn lexanp, dir al dan lafore, enn landrwa trankil, kot personn pa deranz nou. Parski nou pe viv dan enn mond nevroze. Dan ou travay, ou trouve sa. Personn ne satisfe. Fer sa vit pou mwa, fer sa vit pou mwa, fer sa vit pou mwa. Bizin terminn sa. Lot kase, lot problem, problem delo, problem siman, problem bato, problem. E nou, nou pe rant dan zwe, nou pe rakonte. Nou pe rakonte nou si. Me sa bizin arive. Se le sign du dernier temps. Tou sa se de sign, legliz. E nou tann lemond pe dir, "Zame inn trouv sa, zame inn trouv sa, zame inn trouv sa." Me nou, nou kone kifer sa pe arive. E frer Branham, an 56, nou pe koumans 56 la, nou pou ale ziska nou pou trouve 63. Tou le lane, frer Branham repet Larisi, fer atansion. Ekout sa bien la se swar. Kan nou sorti la, si nou ekout sa bien, nou konpran sa bien, nou pou sanz nou bann priorite. Ekout sa bien, mo dir. Mwa, sa inn tous mwa. Mo sanz mo priorite. Mo dir zordi, si Bondie dir mwa, to proze, ranvway li pou demin, ranvway li, oubien pou cancel, Seigneur, qu'il me soit fait selon ta volonté. Nou priorite, se met nou lavi pare pou ninport ki moman. Frer Branham, dan son lepok, pe dir, Ils avaient au moins 10 000 bombardiers qui ne peuvent même jamais s'arrêter pour l'approvisionnement en carburant et qui sont chargés dans les silos des bombes atomiques qui peuvent survoler l'Amérique et rentrer sans même s'approvisionner en carburant. Li kapav vwayaze so bann avion, al laba direk ziska Lamerik san mem li bizin arete. Pensez-y, chaque avion portant au moins huit ou 10 bombes atomiques et des bombes à hydrogène qui peuvent anéantir complètement 150 millions de gens dans cette nation en une heure. Et nous pataugeons, écoute ça, et nous pataugeons dans le péché, la corruption, abandonnant le Seigneur, faisant des choses contraires à sa parole, riant, nous moquant de ceux qui cherchent à faire le bien. Quoi d'autre pouvons-nous attendre sinon une répétition de la déportation à Babylone ? Tout à fait. E bannla ariv dan Babilonn, zot plere. Nous étions assis et nous pleurions. Bannla regard Sion, nou ti dan bien laba, pa kone nou al dezobeir, Bondie les, Bondie les Poutine kraz partou. Se sa mem, li repete la. Les chevaliers, chevaliers, Frère Branham dir, enn sel dimoun sa, se le diab. Set seval ti ena. Me li sanz seval, kouler blan, kouler nwar, kouler rou, li sanz li, li degize. Li degize an anz de limier. C'est pour cela que la Bible dit à nous, ceux qui fréquentent les sages deviendront sages. Amen. Ceux qui fréquentent les fous de ce monde deviennent fous. Amen. Nou pena pou frekant personn. Si nou anvi erit lasazes de Die, kone ki nou pe frekante. 65. Alors que les âges s'écoulent, des milliers, des centaines de milliers d'années à partir de ce soir, quand ce vieux monde aura explosé, c'est ce que dit la Bible. La Russie se dit cela maintenant. Elle a une bombe suspendue là même avec votre nom inscrit dessus. Kouma pou nou apele, mo ti anvi tande. Ena enn bonm atomik dan, enn zafer bizar, hein? Zot inn tande ki nom li servi pou li done? Kouma nou apele? Pardon? Satan. Enn koinsidans, non? Eski nou panse enn koinsidans? Pou dir nou, tou sa bann nom ki ena la, to servi sa. E regard set om, mo dir sel prezidan dan lemond ki zame mo'nn trouv li fer enn badinaz, zame mo'nn trouv li fer enn joke. Zame. Se lom le pli serye. Kan zot trouv Macron pe marse partou, pe riye, bannla pak li kalot, pa respekte li. Me pa Poutine, hein. Pa Poutine. Set om, mem ou al fer fet kot li, ti dan gran program, mo krwar football kot li. Set om, so figir reste serye. Se ne pa ninport ki. E ki deryer Poutine? Se Poutine ki pe fer sa? Non, legliz. Se enn lespri sa. Enn lespri ki ant kelkin pou aport li lor enn mision. Se enn mision ki li pe aporte. Akoz samem, Frer Branham dir, nou kapav demin al vot enn dimoun ki nou pir ennmi. Parski ladan, ces gens sont inspirés du malin. Inspirés du malin. Zot bizin akonpli enn kiksoz. Zordi, nou pe trouve o nivo de Moris, pena nanye, esey, pena koreksion mem ki nou trouve, li fer sa pa bon, sa pa bon, sa pa bon. Sa pas trankil. Lalwa nepli ena so valer. Ne craignez pas celui qui peut détruire le corps, mais craignez celui qui peut détruire les deux, le corps et jeter l'âme en enfer. Voyez ? Craignez Dieu, aimez-le, soyez résolus ce soir-là à le servir. À ceux À un moment, quand ce monde aura explosé sous l'effet de ses bombes, il s'envolera là dans le soleil, et une chaleur ardente brûlera la terre. Et le monde sera détruit par le feu, qui brûlera les atomes des millions, des milliards de fois de degrés Fahrenheit. Voulez-vous faire une chose simple pendant que Dieu parle à votre cœur ? Levez la main vers lui pour dire : « Je servirai Dieu à partir de ce soir. Je servirai Dieu. » Pa oubliye, pandan ki nou ti pe koz lor konsekrasion, nou fer lapriyer e nou fer enn promes Bondie, nou pou konsakre nou lavi pou twa, Segner. Pa oubliye sa, pa zwe avek sa. Legliz, nou pe viv dan letan pli danzere ki ena. Un prophète qui rugit. Leurs grands hangars sont installés partout dans les océans. Et ils disent à la Russie : « Osez donc lancer une seule bombe. Lancez ne fût-ce qu'une seule bombe sur les Nations Unies ou quelque part par là, et vous verrez bien ce qui s'ensuivra. » Qu'est-ce qui va arriver ? Ils lanceront un assaut sur la Russie. Et s'ils le faisaient, s'ils commençaient à larguer ces bombes atomiques et ces bombes à hydrogène, cela produirait des réactions en chaîne qui réduiraient la terre en cendres. Elle fondait. Vous savez, cela ne sera pas du tout contraire aux Écritures, car la terre sera consumée, et le ciel aussi, les atomes de la terre se consumeront. Nous vivons en un jour périlleux. Nous vivons en un jour où les hommes du monde sont terriblement effrayés. Les grands hommes. Ils craignent qui sera le premier à faire exploser cette bombe. Lorsque la première bombe aura éclaté, dans la suite, tout le monde va donc se lancer dans un rallye. Seki lemond pa pe realize. Nou regard inpe seki regard lezinfo, bann komanter. Ebien, bann la dir non, Larisi kone, me si li anvway sa, ebien Lamerik osi pou anvway lor li. Eski nou panse ke kan enn dimoun li anime dan lespri move, li pe gagn traka si to touy li? Limem li swisider. So travay se li touy twa, mem to touy li. So bi se li anvi fer twa peye, kinport si to fer li peye. E seki lemond pe zwe la, li fek frer Branham pe dir la. Li dir, ou quelque part par là, et vous verrez bien ce qui s'ensuivra. Qu'est-ce qui va arriver ? Ils lanceront un assaut sur la Russie. Savedir, bann la pa al rod li pou boul la zot mem. Mais le revers de la Russie, c'est finalement li pou net pez so lame, li exploz partou. Et leurs yeux s'ouvrirent et ils reconnurent. Sa ki inportan la, sa. Kan lizie ouver, ou lizie reste ouver, inn arete, pou ki larou la inn aret bate. Li rekonet se Zezi. Li rekonet ke letan e fini. Alor, se swar, si nou pe gagn somey, savedir, bon, devan tou sa bann kiksoz pe arive la, Segner, to pe dir mwa, port defri. Si lamem la, ebien, mo pa kapav tini. Me kot mo laswaf ete? Maintenant, mes amis, toi, ma propre ville, j'aimerais maintenant dire ceci avant de clôturer ce réveil. L'un de ces jours, il ne restera rien de Jeffersonville. Enn profet ki pe koze la, hein? Zot krwar li? Pa mem lasann. Il ne restera rien de Charleston. Il ne restera rien de Louisville. Ce monde est prêt pour le jugement. Ils ont maintenant une bombe à hydrogène que la Russie peut lancer depuis Moscou, le fait tomber sur la 4e rue et atteindre chacune de ces usines d'explosifs par ici. Et envoyer cela à 75 pieds, 24 mètres sous le sol. 24 met sou lesol, li pou al rantre. Rien qu'avec une seule bombe, une seule bombe sur un rayon de 15 000 carrés, 24 mèt kare. 24 met kare an profonder e an larzer. 24 kilomet. 24 kilomet kare. Rodrig fer 18 kilomet. Depi laeropor ziska la. Mintnan 24, mintnan, imazine, enn sel bonm. Ça sera sombré tout à 150 pieds, environ 49 mètres, sous le sol. La main est sur la gâchette. Le temps passe. Il est plus tard que vous ne le pensez. Pourquoi attendre jusqu'à ce moment-là ? Réveillez l'Église. Messieurs, nous voudrions voir Jésus. Oh, pour l'amour de ceux-ci, Seigneur, certains d'entre eux sont un peu faibles, peut-être dans leur foi, sont juste un peu chancelants. Pendant qu'ils vont à l'église et voient la grande pression de l'Esprit. Aujourd'hui, sachant que nous vivons au temps de la fin, et nous savons qu'il se passe quelque chose, là, en Russie peut-être, il y a déjà une bombe qui est pointée sur le centre de cette ville. Et aussi en Amérique et à travers le monde. Et nous avons aussi des bombes qui sont pointées en plein milieu de leur ville. Bien à celui qui tirera la gâchette, on appuiera le bouton le premier. Il peut y avoir une destruction totale d'ici 5 minutes. Oh Dieu, il n'est pas étonnant que le monde soit devenu névrosé. Névrosé. Mais tu as dit que quand ces choses commenceraient à arriver, levez vos têtes, votre délivrance, rédemption est proche. Oh, donnons-nous la voix pour crier dans les ténèbres à cause des âmes perdues. Accorde-le, Seigneur. Kan nou ti al lopital la, nou get dimoun kouma, dimoun fer priye pou mwa. Mo dir, kan mo get sa, mo dir, Segner, lontan la, si enn, fode enn pret katolik rantre, lerla aksepte lapriyer. Zordi, mo dir, Segner, bann dimoun la pa gagn letan demande ou ki legliz ou ete ou. Pa gagn letan demande enn paster la la. Demann li priye pou mwa. Demann li priye pou mwa. Legliz, kot nou pe viv? Ler mo get sa, mo dir, Segner, ena kiksoz dan ler pe arive. Ekoute, ami, ena sa, ekoute, ami. Écoutez, amis, il n'y a rien en cette heure même, dans les 25 ou 10 prochaines minutes, qui puisse empêcher la Russie d'envoyer son satellite et de laisser survoler cela sur cette nation. Diriger son satellite et dire : « Rendez-vous, sinon dans 2 minutes, vous serez réduits en poussière. » Ils peuvent le faire maintenant même. Pensez-y. Ils peuvent le faire maintenant même. Qu'arriva-t-il ? Cargaison d'avions après l'autre, cargaison de navires après l'autre, des soldats communistes impies envahiraient nos pays. Ce n'est pas bann dimoun sa, hein ? Get zot pou dir mwa, mo pou montre zot enn zafer ki pe arive an se moman. Seki frer Branham pe dir la. Ki lane sa? 58. Nou pou dir, zot pou dir, zot konn reg. Ekout li bien, apre zot dir mwa si sa pa pe arive dan Likrenn. Ekout sa bien. Des soldats communistes impies envahiraient nos pays, s'empareraient de nos jeunes filles, les entraîneraient dans la rue et les traiteraient comme du bétail, leur enfonceraient l'épée. Ils entreraient dans nos maisons, se saisiraient de nos femmes et feraient éclater les têtes à nos enfants contre les murs et raviraient nos femmes. Vous dites une seule chose, cela leur appartient. Sa pa finn arive? Dan Likrenn, sa inn arive. E lemond pe dir, Likrenn, laba, lemond laba pe dir Nasion Zini, e nou vot tel lalwa, protection de la femme, protection des humains. Me nepli ena sa. Eskiz mwa, legliz, ouver nou lizie. Li nepli ena sa lalwa la. Linn disparet. Oubliye protection de la loi. Mwa, mo dir zot, sa inn fini disparet sa. Amen. Lemond pe pran de, regard bien seki pe swiv. Nou pe trouv bann dimoun ki alatet, ce sont des dictateurs. Ki zot pa bizin. Mazistra pe vini, pe dir, "Misie le Premie Minis, mo krwar ou inn fer enn lerer la." Ki ou pe koze? Fer li, met li dormi, fer li res, met li trankil laba. Ramas sa boug la. Lapolis, lalwa mars avek sa bann diktater la. Li fer seki li anvi. E souvan, ou tann bann dimoun, "Samem so dernie manda sa." Li ankor la mem. "Samem so dernie manda." Li ankor la mem. E mo redir le tit, se kwa? Frer Branham dir, "La Russie est un instrument dans la main de Dieu." Si mo dir, "Le gouvernement est un instrument dans la main de Dieu." Tou seki pe arive la, si ou pa ekout laparol se swar, ou al amagazinn ou avek lemond. Ekout sa bien, legliz. Mo pa bizin okenn kontak dan lemond pou mo gagn enn benediksion. Mo pa bizin kontak. Non, se mo Bondie ki beni mwa. Mo Bondie servi zot pou zot fer sa pou mwa. Nou fer mal si nou pe krwar nou pe al kre relasion avek se zan pou donn nou kiksoz. Si Bondie dir ou non, se non, hein. Se Bondie ki dir dernie mo, pa sa dimoun la. Pa fer sa lerer la, al lir Labib bien, ekout le mesaz bien. Mo kontak pa servi donn nanye. Si Bondie anvi pini ou, li pou pini ou. Se Die ki desid sa. Labenediksion, kan li anvi, li beni, si pa anvi, li pa beni. L'Église s'en ira-t-elle avant la tribulation ? Et je pense que c'est exact. L'ange de la destruction retient la main de la Russie. Frer Branham, ki lane ou ete la? 58. Tou le lane, frer Branham, nou pe lir, ki nou lir la? 56, 57, 58, nou lir. Tou le lane, frer Branham pe koz Larisi. L'ange de la destruction retient la main de la Russie avec les bombes atomiques. E fale nou get sa, dir, me mo krwar Poutine sa enn fwa la pou Larisi. Non, se pa li ki desid sa. Bondie ki pou deside kan sa pou Larisi. Jusqu'à ce que l'Église soit unie comme un seul grand corps de Christ. Je ne puis rien faire jusqu'à ce que tu y sois arrivé. Oh, n'est-ce pas là une assurance bénie ? Et quand nous verrons toutes choses se mettre en place, le départ de l'Église est prêt. Voici l'ange du Seigneur avec le même message, opérant les mêmes miracles, les mêmes prodiges, chaque chose est en place. Branham Tabernacle, El Bethel Tabernacle, il y a presque 25 ans, enfin laba, li pe koz pou laba osi, laba, que je vous ai parlé du haut de cette même chaire, et je vous ai dit que ces choses arriveront un de ces jours. Les voici. Nous sommes au temps de la fin. Voici la jonction. C'est presque le temps pour l'Église de partir à la maison. Les critiqueurs riaient, ridiculisaient et raillaient au temps du roi Nebuchadnezzar et de Belschatsar, comme il en était au temps de Noé. Il en était de même du temps de Lot. Et les gens font les mêmes choses aujourd'hui. Mem dan le mesaz, dimoun pe fer sa, pa pe realize. Lezot, legliz, me san ki nou realize, eski frer Branham dir, si mo pa ankor resevwar le Saint-Esprit, vinn devan, met zenou, plere ziska nou gagn li. Me se ne pa sa ki nou pe bizin rode. Je ne puis rien faire jusqu'à que tu y sois arrivé. Pa kapav fer nanye. J'aimerais que vous fassiez attention. Lot sortit de quelque chose qui aurait pu le détruire. Lot ti dan lemond, Sodom, me Lot ti pou kapav mor, me linn sorti. Atann. Et Noé entra dans quelque chose qui a pu le sauver. Et c'est un type de l'Église. Bon, j'arrête, mo aret. Se pa fini. Si mo dir, Avan dernie, mo montre zot enn mo ki nou konn sa bien. Avan dernie, 610429, paragraf 18. Nou pou repran sa apre, semenn prosenn, nou lir li. Maintenant, ainsi donc, ekout sa bien, ekout sa legliz. Ekoute, kan zot trouv enn mo ladan, zot dir mwa si zot inn trouve. Qu'arrivera-t-il si la nation ne jouit pas de sécurité ? Ki pou arive si lanasion li nepli ena sekirite? Qu'arrivera-t-il si la Russie lançait un quoi ? Un quoi ? Un Spoutnik. Se enn gro mo depi lepok Frè Branham inn site. Se samem ki ti anvway vaksin partou koumsa. Enn de bann vaksin ki ti fer dan Larisi, se so nom sa. Se enn gran konpagni, limem ki fer bann fize ki al dan ler, limem ki fer tou bann gran kiksoz dan Larisi. E zot mem ki ti deryer tou sa bann kiksoz. Ou une bombe, ou je ne sais comment on appelle ces missiles. Nou pou kontign sa lasemenn prosenn. Frè Branham, kan li pe prese la, li dir, "Watch Russia." Konbien pe veye? Me si nou trouve ke Larisi, lerwa di nor, inn deklanse, eski nou inn sanz latitid par rapor a nou preparasion? E sak fwa nou vinn legliz, Bondie dir nou, "Où est votre premier amour?" E se seki vinn dir, Pol laba, inn dir lamem soz. "Twa ki ti pe bien galope, kinn ariv twa?" E Pol kriye laba, "Où est votre premier amour?" E lerla mo dir, "Segner, kan mo ti ankor zenn, reynion fini, manze pa ti enn problem. Zame ti enn manze, pa ti ena okenn program dimans tanto. Reynion lor reynion, enn zourne reynion dimans. Sorti isi, marse al Sint-Trete. Sorti dan reynion, pran isi apie al Pont Mathurin. Desann dan fon Grand Baie. Mezon, mezon, donn ti, donn trete bann dimoun." E dan sa lepok la, mo repete ankor, pa ti kouma zordi bann dimoun dir, "Ah, sa enn ti sin sa. Sa bann dimoun kontan Bondie sa." Non, dan sa lepok la, sa bann Zeova la, tou sort kalite tit, demoralize, ena trap lafrinn tou apre. E pa sa ki ti anpes nou pou fer sa bann travay la. Zordi travay, nou pa sa. Zordi nou pe galop partou legliz. Eski Bondie bizin ki nou travay pou li beni nou? Kapav donn nou li, me si nou met li premie avan. Nou bizin travay, me konn met li segon. Amen, legliz. Met li tou kiksoz segon. Nou portab, nou televizion, tou, tou, tou kiksoz. Defwa nou kapav pe okip sa lekor la boukou letan, me nou okip nou lam pli tigit letan. Nou okip nou portab boukou letan. Nou pa trouv letan pase. Met nou devan portab la enn nwit, 1 er dimatin, 2 er dimatin, nou kapav res la. Mo dir, hein, kapav pa gagn somey. Me 1 er tan, 2 er tan dan laprezans de Die. Lager. Nou pou arete lager, legliz, enn sel fason. Segner, met to lamour dan mo leker. Sa pa zis mo pe koz sa, mo pe koz sa pou mwa osi. Se sa mo target. Segner, leprofet dir nou, nou pa bizin dimoun pas lame lor nou zepol pou dir nou al legliz. Pa bizin pas lame lor nou zepol pou dir nou, ebien, frer, pa bizin ou dekouraze. Frer, pa bizin bes lebra. Frer, pa bizin ou kas latet avek sa. Non, tou sela bizin arive. E Bondie permet sa bann problem la vinn ver nou. Tou sa bann problem ki arive la, Bondie ki anvway sa. Bondie anvway Larisi. E nou trouve semenn dernier, Zelek e Gazam. Se ki sa? Le sevalie pe ale. Li pe vinn touy ou. Li touy ou fami. Li pou touy partou li. Li pou kraz partou. E la sel fason sorti ladan, se ki nou bizin sou lebra di Trè-O. Nou bizin ranpli di Sintespri, legliz. Kouma Branham dir, ki pou arive si demin nou ankor la e ke, ebien, labonm atomik tonbe e ki nou fonn? Dir, me ena à l'intérieur de nous, le Saint-Esprit ki pou fer le changement du corps. Dan enn instan mem, nou sot lot kote laba. Nou reveti de nou nouvo lekor. Amen. Eski nou pena sa? Les cinq vierges folles, al legliz, pa bwar, pa fime, priye, me selman pa ti ena delwil a linteryer. E se swar nou tande, si nou ena delwil a linteryer, nou pou port bann fri. Pa pou bizin fer zefor. E ki sa bann fri la sa? Lemond bizin temwagne lor nou lavi. Lemond bizin dir, cet homme, cet homme, il y a quelque chose en lui qui est différent. Amen, legliz. Amen, legliz. Dieu se cache, se révèle dans la simplicité. Nou bizin defwa trouv bann gran kiksoz pou nou reveye. Nou bizin, fode nou lizie trouv gran kiksoz, grandioz. E defwa nou pran sa oserye. E les mwa vous dire, Bondie li kasiet li dan bann ti kiksoz. Dieu se cache, se révèle dans la simplicité. Bondie inn koz avek nou, lamour, lamour, lamour. Kifer? Me se enn rezon, legliz. Où est votre premier amour? Sa lamour pou al rod bann zam. Sa lamour pou vinn dan laprezans de Die. Sa lamour ki kontan laprezans de Die. Kinport, lot pe kritike, lot trouv sa pa bon, lot pa pe fer seki bizin fer, me mwa, mo pou reste touzour. Ebien, kontan mo Bondie, mars avek li, marse, al delavan. Moi et ma famille servirons l'Éternel. Les nou priye se swar. Nou pou petet pa pou priye, petet pa pou boukou bann kiksoz. E nou pou petet anglob li dan enn sel fason de priye. Parski predikasion ki nou pe fer lor lakonsekrasion, tan ki sa pa deklanse dan nou lavi, lakonsekrasion, ebien, legliz pa pou kapav avanse. Pou ena boukou obstak. Lapriyer lour, mo pa sorti dan labous. Slack, frwad, tied, mank de motivasion, somey, dekourazman, sove pou pa gagn reynion. Tou sa bann kiksoz la pou vini. Me lezour ki nou rant dan lakonsekrasion, enn dimoun vinn dir mwa, "Frer, vinn zwenn mwa tel plas." Non, Segner, mo la, mo bizin vinn dan to prezans. Mo eksperimant sa personelman. Zordi mo kapav dir, mo pa pou per pou dir. Die beni nou kan nou koumans konpran sa. Met Bondie priorite. E Satan servi, li dir, "Get sa, sa legliz la, sa frer la, sa isi laba." Aret ekout sa. Al ou legliz ou, konsantre ou lor Bondie, ou pa pe al legliz pou get frer entel, ser entel ou. Nou pe al legliz, nou pe vini parski deux ou trois assemblés en mon nom, je suis là. Mo vini pou vwar Zezi. Mo vini la pou tous le bord de ses vêtements. Pa pou nanye lot kiksoz. Se sa nou challenge. Seigneur Dieu Tout-Puissant. Ô Père Céleste, nou tous ansam. Nou tann to parol pe koz, Seigneur Dieu, apre ki pe koz nou lor lamour. Inn koz nou, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Seigneur,